Hei, ai Christmas ta de, kumna thay mak si kumna, ravkai ravku si kumna ra ta bam tuang e tiki. Aram khou thu sa hei, aralian swna kumna ai speaker sw ta e, mi khang ta. Phuamling na nunc ta, leader guay ta thu kumna tun ta tun the. Kumna ai, akhou rui thaymei rui thu thu kaganv mei ni sa lak ge, kumna lak ge tw ni e. Mi tiki, lu sa chui lu kanmei, Bible passage lu kanmei khang ta, mpeyna thu ku e, nangniw khat rui tuang siam chuzaenghmei nai sw kan diu twna kumna sa ni e. Mazaylou bammei, guang king bammei meic kathuicna khou, Poubauhmei tuang chuzaenghmei lam Christmas siam ta tuang sw kan diu twna sa ni e. Kumna kahu nungc, Micah Bible khou kumna how the. Ravguangc bangc khou, kandih kapwm khou chuzaenghmei, chuzaenghmei lung pi ganv guang puni twna dinc sw e. Kahu nungc, aniu khou, OT kau khou thu, sei pat puni lam di lam the, angak si mak kan de ning e. Kalam thu, sei kai kakhou na sina, dinc kasuakloumei ha, neihlamei nai e. Gaymei lam di lam thu kumna zaeng gaymei di gaymei nai e. Simei lam di lam puni, duak khang kalum kummei ni kumna nai e. Kumna sei aniu kandih pi nam nunc khou, guang swna guang puni, chuzaenghmei guang, chuzaenghmei nai khang ta, nkham pi ganv khou, khatni, kaniw tuang OT zuk ban tang, lu guang puni twna dincloumei tei sei, 2000 AD khou tei na, BC tang ti thu, Isaiah rui na kum dinc swlou de slai kan ta, hei slai kan ta. Kum dinc swloumei tang ta hei AD dana tingkum 2000 dana, aniu hei kumna observe swna ni khuay mak tuang the. Kumna khat bi thei, ai ni tingsaeng sina Christmas ringung dou thu Christmas khang the, ringung bu khang the ning e. Kummei ganv khou, kumna kakhan, aniu kumna lu bam kan ta cho twmei tini, meic ra mei tuang panty tei ni makum zauc e. Kumna lungc bam tanmei kumna lungc nina twmei ni makhan zauc e. Kalam thu, Poubauhmei Jisu lungc bam puni twna dincloumei ta, aniu makumna lwmna lungc bammei nunc ka the twna kumna aniu la the. Kumna mi khou ta, aniu mi ti tei, Poubauhmei tei observe swna kumna bammei tuang the twmei tei kumna how the. Micah khou dincloumei tei, chuzaeng guang puni tw dincloumei tei aniu mi khou how the. Neih khat nunc ni sa gay si kani, ani sa taw da ni e. Micah pung tuang guay kanei tei, Bethlehem khou Ravguangc rui nriatloumei guang puni twna dincloumei ta, mi khou nthan thei nriat thei sini, Bethlehem khou guang puni tei nriatloumei tei mi khou how the. Ringhpouc rui sa e, Bethlehem Ephrathah, nang hei Juda khou thiam liangmei kadai khat e tiki, nang khou rui, ai rui Israel tuang kaipouc tuang puni, kakai kakhwang tei rey nungc kin thangc ruina siguang tuang e. Tiguang puni twmei tei tiguang tang the. Bethlehem khou pualou tang the. Micah rui na prophesy swloumei ta, dinc swloumei ta, guang tangmei ta, taw ni makum kaluai dana, aniu sa ni observe sw tuang e, tuang e. Pey ni nei lai, Jisu Khrista ta aniu kaipouc swna lou mak khwan tha, heikumna aniu king bam taw pula ge di ni e. Kumna ni neihla bam pula ge di ni e. Tiki Jisu Khrista ta rey dau, OT kang riatmei ta, guang tangna, New Testament tei aniu khou hip pat dana, Old Testament kang khou hei, baanchara rui ta sw zayna kumna saklou e ram thaylou khou. Baanchara rui thayloumei, dinc swloumei, Mary ta, khatni baihbaihmei ta Joseph dilou ni, baanchara rui kumna dinc bammei tei kumna how how thaymei gayna. Tiki, Poubauhmei Jisu Khrista ta zuk zuk na bam ki, Bumaengh Nthanmei rui aniu ta dinclou datmei tei kumna, tana bammei tei kumna, Pentecost tang khat aniu hei kumna, laatowmei tei kumna, meic gaymei neihla na laatow bam lam tei kumna thay. Hei zaeng rui, nsei hei, Poubauhmei rui na aniu khang guangna pualoumei, pualou punimei tei tei, pualou tangmei tei tei, pat bammei tei tei, observe swna sei hei kumna aniu khuayna bammei lam tei kumna sei how the, twna sa ni tuang e. Kumna, New Testament khou ni kumna zauc khou, Gospel John chapter 7 khou tei kumna hilou e, the. Khou tei kumna hilou e. 41 or 42 tei kumna pa kham khou. Kamei hei Khrista de twna meic baihmei gaanvsaekc rui sa the. Tiki meic baihmei gaanvsaekc rui, saekc rui thu, Khrista kiu Galili khou rui guang punina cho? Judai ni ta Khrista kiu thu, Khrista thu David kaikhwang khou rui akhatni David ram, David ram, Bethlehem khou rui na guang puni de twna, thaymei latrik khou nai e twna sa the. Jisu Khrista hei Bethlehem khou guang puni the twmei ta, sa ta ni sina bam de, sw khwanmei bam de si. Kamei ni kummei bam khou puan tuang ki. Kamei sin sin na puan puni tiki. Guang akhat sw kalung ta. Guang ta ni the. Guang khat guang ni the ni ni lai. Riulou e. Mei kai guang kariu e. Twmei ta ni how e. Kum tuang guang tu makmei, kum guangmei ta. Lungcsimei lulung khou swna. Khoudiang kuak khe, guay kuak zila lulung guang twmei thu, ziumei nunc tei lwm makmei tei kumna nai bam la khang e tw sa e. Tiki Khrista lam thu, Khrista thu, David kaikhwang khou rui akhatni David ram Bethlehem khou rui guang puni, guang puni de twna, thaymei latrik khou nai e, twna sa the. Than chak chamei la ta, David kaikhwang khou rui Bethlehem khou guang puni de twna, thanna hyloumei ta aniu kum how e. Mi tei how khou thei lana sei aniu observe khou zauc. Mpeyna, aniu thu ku khou. Aniu kummei hei hei, Poubauhmei Jisu Khrista ta pualoumei kiu, pualou mak khwan ni the. Zinzin zalana, angam athau tana kana, meic ngam maliam lung mak kani tuang ning e tiki. Poubauhmei Jisu Khrista rui pualou mak ta, lwmmei nunc si pat ta aniu sei hei, chunzaeng aniu kandih, aniu church, aniu kaikhunc guay nai bammei lam ta kumna aniu how e, sa ni tuang the. Isaiah khou ni sa kani the sa. Emmanuel, kazanc twna kap kani ta. Saloumei tei kumna aniu how e. Kummei zaeng aniu guay hei, ringc bammei ta khou Ravguangc khang kuna observe sw suina nai bam khang e nai ding the twmei tei kumna salou tuang ni tuang e. Heikumna sei hei, atuang topic kei the thei, neih pat thangc thangc ningting nunc sa e, Magi tw sa. Ningtingmei tabui nunc na cho ta ai khou khat e. Ningtingmei nunc tabui nunc na cho tiki, Ravguangc latdanv piumei nunc kan e na ai ni e. Daniel na mang amun, mang han kamei ta Herod, mang guang mang han kamei ta ha, Ravguangc latdiakmei, nchumhmei nunc, kaladiang tatmei nunc twna, meic ta nunc nunc ta, ta kamei ta kum ai sa e. Hei kumna sei hei, neih pat pei thangc ningting nunc na, Bethlehem Jisu Khrista puat bam, gaanv suang rui, madanv tiki twna, kaniw zuan bammei ki tukum mei kum si cho tiki, Ravguangc latpiumei, kalatdanv ngakmei, kata na tan Ravguangc sa lwmmei nunc na rui na, mi ta kan e, pi, ta ngam, ta ngam kum kan e twna kumna, alung khou kum rigun bam sw nai. Lungcgaymei rui, kasing kaleimei rui, kalun gaymei rui, kaningting nai, mbaanv ningtingmei thu, mi khou ta ngam tuang e, ai kum sak e. Tiki, Poubauhmei tuang lat, nangniw khang, nganv puan puni, madanv nangniw tuang puni, twna, baanv suang na nangniw khang, tiilou puni twna samei ta, ta bammei nunc ta, Ravguangc khou bam tip nunc, lwmmei nunc na tei rui na, mi hei ta bam tuang khang e twna ai kum sa e. Kalam thu, Psalm Bible pha khat ruhna khat khou ta, puat ruh twna e. Ningkingmei tabui cho tiki, kalatdanv piumei, ngaekmei nunc the tw sa e. Mi latdanv piuna ngaekmei nunc ta ningtingmei tw tuang kumna laa bammei tu kumna how e. Ningkingmei tabui cho tiki, Job 28 tuang puat ruina 28 ni nai na. Simei ta ganv pat khou ningtingmei ta taw tuang e twmei kumna how e. Hei na ram e, Proverb tuang 1 tuang puat 7 ta, ringcthau na ping ningting e tw sa e. Mei ta kiu ngaek bam na, mei tuang ta hei, tai ngam tuang kan e twmei hei, piu pu ngam tuang e twmei how e. Ai sa e, tuang thay how. Sei Christmas season khou, heikumna nunc naimei pay rui sa e, mi lailuai bam tuang kan e ni ning e, kapri ram tuang the. Sa zan bam tuang so. Ningtingmei nunc ta, kaniw lungning khou ta sa nai tat tanna kabam kani, kau kan howmei sa twna, kalungning kani, gaymei ta sa gaymei dam ni so. Mi khou ta kaniw lungning nai twna ngai na ni e. Kaniw lungning ta, suai mak riu puni de, khalou puni de, Ravguangc ta la suai mak puni de ta, kaniw ariu puni de, Bethlehem khou kaniw guang ariu puni de twmei hei, lwm naina tat lwm ni kan e twmei hei kumna salou. Hei zaeng, aniu ni, sei, Christmas a guay, ganv guay the, kaikhunc kaikhunc khou sa sw hei. Nagaland mei thang e, Kohima kaniw hei, sa hei ta si kumna ai ta tu tu mak thu, ai how lung lung thu. Madan si na mak tu neihla hang ni e. Akai khou Jisu Khrista guang kuan khoudan tei lianmei tei, kalungning nai tei tan de. Ai na kaikhunc sa dan ni mak ge na. Ai kaikhunc Jisu Khrista thau tu, thui tu mak nunc thu, sa sw dan ni mak ge si. Tiki kakum kaganv khou mi hei, akhang khou na tuang ning the, mi hei, ai observe ning the, ai ring bam akhang tiiloumei tuang ning e twmei tei, sa dan si da bammei tei, kalungning thei lana dam tuang the, twmei kumna sa, pat tu ni nai, thau khou thu, dat nang nunc thu mi pu la de sa bu dumei e twna sa bu ping e. Hei zaeng aniu guay Christmas twmei hei, gaanvmei ta de. Zingmei ta ram the Christmas twmei tha. Gaanvmei ta aniu nai lana, meic gayna la khang the. Zingmei bam khou gaanvmei nai, peyna gay e. Peyna gay e. Na tu sw mak ta, lai mbit ti tha, yum, pey bam ta aniu khou. Guangna ta ya, bam ta how e. Kai kai ku ti hei ku si thay. Hei zaeng na aniu, sei Christmas bam hei, neihla khou, Ravguangc lat kata aniu lung khou kage nai the, kumna. Tabam khou kage nai the, kumna. Sa tow ni kumna. Adi ngai cho, sei Ravguangc na aniu sw tow ni hei. Ravguangc thuanc ku bam nai the. Aniu neihla bam nai the, sa ni the. Kumna ai khou, topic bi thang kani kulou ta ni e. Guang Herod sw bammei ganv khou, Judia kandih tuang Bethlehem nam khou Jisu puan e. Kala tu Old Testament sa kanmei, Gospel John sa kanmei kumna, mi tuang bam ni puan the twmei thanna kumna biloumei tei kumna how e. Jihudimei guangc puanmei kiu tabui thangc cho, tabui thangc tei cho. Kamei puan the twmei dinhmei gaanvsuangna ta aniu neih pat thangc how the. Kum tina kata kalung khang aniu guang tuang e twna Herod khou than the. Kum ta Herod hei aluang hak za di the. Herod hei aluang hak za di the. Kamei guang e bam ta, guang puan e ta than bam tini. Kalung rui na si kan ni de. MLA, tingkum pung tuang MLA akhiammei sina, guang asutmei sina, situi peyna tingna kalung rui na na kumna sw kan ni na si. Rani kumna saklou khou. Tiki thu aniu tuang guangc puanmei thu, nchunzaekmei guangc, ringh bam tiilou khou puanmei Ravguangc na. Kummei ki thu, Ravguangc na thu Ravguangc na ti thena. Kamei ta mama bam sini, lung gay bam sini, duat dat khang kachaeng e the. Kumzaeng aniu guay thuanc kuna, kalum nganv na khang nai e, kumna sa ni tuang e. Saruk khou tei, Hei Juda, Juda tuang Bethlehem, nang hei Juda tuang kapy simei kaidai pang khou thiamliangmei hamh e. Kalam thu Israelmei amei nunc ta ganglou punimei, ganglou nimei pu nang khou rui pat puni. Poubauhmei Jisu Khrista Bethlehem hei, tei khat khat pary guay ni sw kan the. Bethlehem, Bethlehem bammei hei, singkhiumei bam, kai kamei za, wat kummei, ningting bam na khang ning zi e ning e. Mei bam khou tei guang puni, guang puni twmei tei, pat puni twmei tei, pat tang bam tuang ni the. Pat bam tuang ni the, pat tang kan the. Aniu di si dat ram ni the. Ravguangc na kata aniu ta ku khang ni the, twmei na di, twmei tei khou sa tow ni tuang e. Heikumna, chakiu di sa zauc khou, tachat khou ta, kamei rui kaniw ta Bethlehem thangc ndiuna sa the. Nangniw tatna ngana ta kiu, phuminna phu zauc tho. Kumna phu tow e thei, akhou ni dinclou o, ai ni tatna kata kalum ni, guang ni, mei guang swan se mei kalum ni ti ni. Phu tow tha, ai ni kalum ni ti ni. Lauziu, ningting ni, magi nunc tei kumna sa bu kan ni se. Mei kandih tuang guangc khat the ke. Jisu Khrista pam tu kandih tingkauh kaipouc guangc sw puat tu zaeng khou kamei ni hei sa tu kum the twmei tei kadi lung gaymei tei kamei ni kalum nimei tei kum sa tu kum ning e. Guangc la tei swlana kaniw tat the. Neih pat thangc kaniw how kanmei gaanvsuang na tei mi ngana tei bampui bam tu khou tei guangding tang mak sa kaniw hu kasuakna ta khwan e. Kaniw hu kasuak ta khwan e. Ravguangc lat khou dincloumei nunc khou ta kaniw hei madanv ta kumna suina ta bam lam ni khou kumna how the. Gaanvsuang na ta how pwkhou kaniw sadat khang thay makmei ramnei lana la the. Guang tang Poubauhmei Jisu Khrista puatmei bam kai ta gaanvsuang na ding bam ta how ta kaniw sarin ramnei lana la the. Mi hei atuang khatang ni sa kan khou, Jisu Khrista ta how khou sarin ramnei la ta baansuang na ta na rap bammei Jisu ta ni how ni la sa kan e twmei ni kumna meic lungning khou na taw tu nai e. La the tu e. Kailung khou tei, tagut pwkhou mi ngana tei le, kapui Meri ta how the kumna, kaniw khumlan kei kata kalum the. Kaniw tuang lanv khou nai pana, kasaek aga, akhatni mei kaipat swna kalou the. Aniu tiipatmei ngai Christmas Day twmei tei ni mi khou rui proof tu the. Tiipat bam ngai nunc ta sangai nunc ni na ai kum sa e. Tatpat bam ngai nunc ta, kalumna bam ngai nunc ta sangai nunc the twna laa tow e. Kummei ngana how aniu ni lamei tei padik thaumei za, padik thaumei tei kumna aniu sa e, latmei king nunc ta nai. Poubauhmei tuang bumaengh na, baansuang na ta sui ta tho, kumna guang nangniw ariu puni the. Bethlehem khou, guay kuak khou zina how puni the twna ding sw kummei na tei, piuna tat puni na ta kaniw hei, hei tei ta guang ra khou, mei khou, puni khou, lou bammei ngana ta how, kaniw neihlamei ngam ta mak ge na ning e. Neihla kanganv ta, kanganv ta, kanganv ta, kanganv thay dat mak neihla, neihla kan e ta kumna sa e. Kalam thu ni, kalam guang guang puni ta, nangniw mik kahak how puni the, zauc pat tho, twna saloumei ra ta guang tangcna how tu kaniw hei, charynmei nunc rui la ta lau mak kan e na kum ning e. Mei tina ramei kaniw samdaimei zat de. Ariu ni tu kat khang twna, aga, mel, kasa, phungc guangna kat e twna. Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu katloumei kumna, aniu ni kata kalum dam ganv khou, kat bam karian nai khou ning e twna kum ning e. Luzaeng khou kumna samei tei ni how e. Lungcsimei na kaniw guang rui kalum, lungcgaymei na kaniw ganv khou guang kalum e twna. Lu suaimei ta, mei lungning khou mpeyna kabiu lu khat e twna kum sa e. Heikummei kiu, aniu kalum tawmei nunc kiu, sangai dai nunc the twna, kumna sa ta kai puni khe twna. Aniu kalum katin bam khou, diu gay bam khou twna sa ni e. Kummei guangna ti aniu kalum tawmei nunc hei, Ravguangc na sa aniu sangai nunc the. Kalat ta aniu king sui na pi bam kagian e twna kum sa taw kumna ni tu e. Kumna kaniw nam gay kanei kachaek ta, aga ta katlana pun khum lana kalum the twna sa. Ni na hak kan e twna kumna aniu kading tina hak the ning e. Kum tiki, Herod daeng thangc ta, tat mak khang, kaniw mang khou dinclou tina, baih kasa kaniw ta dat kan the. Ravguangc lat pimei hei gay e. Ding sw tu e, lwmloumei nunc ta twmei hei, mei khou rui ni proof swna ai na kakhat e. Ariumei na ti ram e. Ariu tangmei na dai ni lang tang ta. Tau thu nangniw han Herod daeng khou dat tho. Nangniw ariu ta, nangniw ta ni, na sa de tini, saman ni bam e, tu tu khou han ning e. Kum mi sa na han dat tho. Nangniw baih kasa ta thu twna, kaniw ding sw ta ri sini. Kaniw baih la ta ta kamei lam ta kum ni how e. Nzianmei guay, Ravguangc lat piumei nunc ta tei, Ravguangc na ni chaeng gay bam e twmei tei mi khou how e. Ravguangc lat piumei nunc ta tei, Ravguangc na ni chaeng gay bam e twmei, mi khou rui duak kamei lam ta kum how e. Zaeng khou se, aramei Christmas, luan riu kathumh tangmei Christmas khou hei, meic guayna Ravguangc thuanc ku di khou, Poubauhmei Bumaengh na zay lam ta, tat nunc sw khou, lungc katinmei kum sw khou, lungc makmei nunc kiu, lungc katinna ni lana thuanc ku bam di khou, guang tat nai mak ni, mbuna, sei khou, kat pana, ni lungc katinmei sw khou, sa e twmei. Ai kara ganv khou kum tan bam tuang sa na bam tuang e. Sekum 2024 Christmas hei, sa ringmei hei, observe sw khou, guangnamei 2025 tingkum hei, gay dat ni kakhang ta, Poubauhmei rui na, Poubauhmei ta, Pu Ravguangc katlou kumna, aniu tuang panty ni katlou tei the, kamei rui gaeklou puni, zaylou puni the. Kumta aniu duan ngai lana, 25 Christmas sa ni puni the twmei tei, kai katin ni da khou twmei tei kumna, atuang appeal khou kum sa ni tuang the. Nzianmei guay le, aniu rui bammei purpose hei, rambaihmei pu tei, Ravguangc thuanc kumei. Ni ring, ring bammei ring bamna tawmei, ring kiu, Ravguangc hym tidaihmei ta, Ravguangc hym tidaihmei ta, aniu ta kaulou tu kha e twmei tei thay e. Ravguangc le kata aniu lung khang kamei de, kaulou tuang e, tiilou tuang e twmei. Jisu Khrista puatmei lam samei twmei la, tabui kabah khang cho. Kata lwmmei nunc tu, puatlou the twmei ta, lwmmei nunc tu, ring puni twmei tei ta, thukmei thu. Gospel John chapter 11 verse 25 khou tuang sa e. Khoutei Jisu rui khou sa the, ringcthau dammei khatni ringmei kiu ai hei the. Akhou lwmmei kamei ta thei si ring dat puni. Mi the, thuk diamei ni Christian tuang topic. Thuk thu, Jisu khou lwmmei kamei tei thei si ring dat puni twmei zaeng khou sei observe khang khou ning e. Mi khang tei ni Christian tuang e. Sandui azu, program azu, Men Society rui na, khouringh khou pat rui labour khou na sw bam kiu. Tabui zaeng khang sa, mei gospel la tei kati karuh lou na, lwmmei mei khang ta, lwmnuh khang ta, gospel la sw lou na, ravkai guang zi khang ta lou na, khungai khou tu la zang lou na, kalat ta la lou na, ring kaniw khang e thuk khou. Kaneimei kata, riu ta tiring bammei kata thuanc ku khang, tiring bammei ta ni thuanc ku khang e, tei kum sa ni tuang e. Isaiah 28 to verse 18 ta, 38 ta. Thaymei, mei Ravguangc khou nam kata. Ring ni thuan ni tu ne. Taruai di kamei kha si kanam kha na. Ring ni thuan ni tu na. Aniu ring bam na tau na. Aniu guang puan nam ta kia. Aniu ring bam ni thuan khang the tu ne. Aniu than ti lou the. Kum zaeng sai tingzin na. Mei na guang sa pan yo. Nang lungning lungning khou. Nei pa ningting ni nang na la nung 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 la lou kumna. Aniu ni aniu lungning khou. Sekum 2025, 15 December tuang tingzin na. O, ma Jisu Khrista ta ka, la lou na tin le na. Magi nunc na, lwm ma, Bethlehem khou, country khou, puan ma ta, ariu puni de, lwm ni kumna sai ni ni, kata lwm thai lana, thai si ni puni thai, hei za nang ta thun thai, nang hing ti pat nang bam ni ai, kap ni thai, twmei ta, mbu na, lwmmei, nang, sw kho, sw bam mei ta sw tin kho, sw mei, sw dat ruai kho, twmei ta, sai tingzin ni kumna, lalou ni thai. Ai, mei ram na kumna, kaguan the na thay mak mak the. Mi ka khou naimei, latow lam na ta, kumna ralou tuang the. Ram na thim thilou na ta. Bazuang na ta, nzuan, Jisu Bethlehem puan bam. Guangna kalum tamei lam ta, ra khang lou na ta. Mei ram na ra khang na si ram na ai kumna thay ku zai. Akhou thaylou na, latow lam na ta, ra tuang the. Guang gay mak gay kha, kua tuang siang, swn zak na lam, ti padik kumna lam, Christmas ti kum sw kari tho, twmei hei, salou luai lou the, thun ku the.